Kanti abafana bakaZakwe bayishaya kanje. Iwinile KZN. Hayi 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 hayi. Bedlala uZulu. Mfana uzothi bedlala. Sayibona izulu balele bathathe sebefele njalo sebefele njalo bathathe. Hallelujah. Ya. Ngiyangithe ufuna udisikephu azavele lele ndibiza ivene apartheid Zulu khwela sobhatele bathu lane ebuntwaneni wayesidla inembe ngokulane kule challenge uhlafuna ilembe bathi likhaliphile kukhaliphe nje inkani ingqondo ivalekile senifikile ngathi kudlala umbane uZulu uqhekekile kule game zonikrwabaza niphinde niyiqalele ndizonibonisa uqamata xexifinza ushembe bekothukiwe kule cypher kuba kutheni nithule kakhulu ndikuthixo weAfrika ndiyathanda uvula amazulu ngokungena ulane asikhwithe le cypher singagolozi or sicinge kabini njengekhanda likamsholozi kulaa nyaka nandidudulwa sispeed senkanyamba kulo nyaka ndimdudula ngebeat yenkanyamba ndithumela iphantshi kuZulu ngafunga ndivusa inkatha ndonqena undithoba phezulu kululuwisi insizwa mpatha. Yo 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 yo. Kanti eKapa khona abantu ababhala kanje. Kubo kubo. Yo yo. Shembe. Lamula Shembe. Baleka Njomane. Ezami lines zibasiwe bra zakwebiza uDuncan ndingophuma silo mkhuluwa xa ndijula isibhakele magawula udiniwe ngekhanda likabhontshisi zendingambeki uZulu boy efront ngephantsho mcuphi iziqhitsi magawula uzama isiZulu esibanzi lakaviya force line zayo azivakali bra vuthuthu kadosti KZN izobisoleke bafethwa ndikhathali njengomlungu ndiseta irocket esikhombe Natal ndikhaba inzala ka-Enigma ithi uJesu athi uzoye esihogweni lo mfana ushaya uZulu ngamaphantshi.